food. Eh? Yuh waan go down in kids? Yuh waan talk about kids, Rosalie? Let's go about kids now. Go feed yuh bloodclaat puppy dem. Unu nuh tell mi weh nuh touch nothing. Mi a go touch every bloodclaat body now. 'Cause since yuh a perplex mi, yuh inna mi skin every bloodclaat day. Every time mi go bed and wake up, mi come back and hear seh Rosalie deh pon shed. Yuh nah class mi a mi mother, yuh know. Yuh gone pon mi pickney now. Go feed yuh bloodclaat hungry belly pickney dem some puppy chow and, hey, gyal. Yuh know mi never did waan go down inna yuh bloodclaat pickney dem, yuh know, stinking gyal. But mi see seh yuh keep on a go down inna bloodclaat mi likkle daughter. Mi tell yuh, Rosalie, do not size up with mi child. Do not size up with mi bloodclaat child, mi always tell yuh. Mi tell unu seh anytime unu come fi mi pickney dem, mi a come fi unu own. And Rosalie, mi been a hold it. Mi been a hold it, a seh mi nah go fi yuh likkle baby.